Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Dahito ititimek tinamnama, may sa timek ngagpupukaw ani Apo Isus umay manen. Ag sagana ka asumabet ken kuana, ket palentegem ti dalad na. Manipod ti stasyon ti radio DGHT FM 77.7 The Voice of the Pacific. Ti timek ti Pasipiko, daytoy ti pagayam yu ti radio, Pastor Vic Ariola III kumapkablaw kada kayo amin. Anyaman nga oras nga pagpusipusan wenno pakangagan ti programa Timek Tinamnama iti Timek Tinamnama Radio Ministry tinabara akablaw ken kararag nga tumanon kanagiti pagtaingan niyo. Ti programa Timek Tinamnama ipapay kada kayo ti Our Great Hope Today Ministries manipod iti Loma Linda, California, USA. Ketita agkararag tayo. O Diyos mi managayat unay, itan taadagadal kami manen kadagiti na santuan nga sasaom. Luktam kadiapo ti puso ken panunot mi. Idalan na kami kumababayan ti Espiritu Santo. Nga manglukat dagiti puspuso mi tapno income adalan manen dagiti makaited bangar ken mangpabilig nga sasaom. Nga mangitunda kada kami iti panagmatalek may aging gana nga makita na katirupan-rupa. Tarigagay mi day tangal daw nga intun umay mo alanan dagiti kukwam nga isalatan. May raman kami ito kadihapo, agraman dagiti ayaten biti biyag. Agyaman kami tinasantuan nga sa aming kamadalen ita, luktam itan ti puso ken panunot mi. Agsipud ta dinawat mi ida tinapateheg ganagan ni Apo Maisus. Amen.
ti saludsod kada tayo, ito nga adal. Apay ngay may ni Kristo dito daga. Amuyo gagayem, nasken kadi, nga agpaiso nga umay ni Kristo dito daga. Alakat amu tayo nga dinayanat na ijay ti umuna nga iay na. May kadua nga iay na isunton iti kadwa na dagiti adong angheles nga agparang iti tangatang. Tati pa nakaisalakan tayo asidege. Saan kadi amay salakan isang katawan ti sabaling nga pamayan? Gagayem ti panggep nga mayan ni Kristo dito daga iso ti panangisalakan na ti tao akas ko na ti Lucas 19 versikulo 10. Tahan na kaya't uray maysa ti mapukaw. Dahito ti kalat nga nakaibaunan na dito daga. Imbilang gagayem ni Apo Jesus anapatpateg tinapukaw a tao ngem ti amin a kinadayag ti langit. Anyan nga nagimbag na din. Apay anaka raman ni Apo Jesus ti lasag ken ti dara tayo. Iti libro iti Hebreo 2 versikulo 14 nalawag nga kunana ti kastoy gagayem iti kasta agsipud ta dagiti anak makiraman dati lasag ken dara kasta met ken kuana nakiraman kadakwada tapno gapo iti patay. Pukawon na dayjay addaan pan nakabalin ni patay. Kahit yung asauan, iso ti kabusor, iso ti diablo. No adalan tayo ngostu iti Biblia gagayem. Naglasag ni Kristo gapo iti panggap na ti matay. Dahil di ipapatay na saan nga may salain nga pasamak ti biyan. Ta isukit di iti kangangatuan a pinanggap na. Pinanggap na tinagtao tapno matay akas may sa nga tao gapo kada tayo tapno laeng masubot tayo gapo ti kinamanagpasong tayo. Hallelujah. Anyan to kaditi bunga dahil di papatay ni Kristo. Pakitain tayo gagayem di Matthew 20 versikulo 28 nalawag ako na akasmet ti anak ti tao saan ngay may tapno pagserbyan. Di ket tapno agserbi ken ited na ti biag na may sa asubot dagiti adu. Namin adu ken namin adu ti panangulit-ulit ti baro at tulag no baro at testamento iti daydi ipapatay ni Apo Jesus. Adu dagiti padto ti daan nga testamento may papanti ipapatay ni Kristo. Ipapatay ti dalan nga inalan ni Kristo tapno madadael to iti masangwanan ti kapuso nga iso ti Diablo. Anya kaditi nagsaritaan da Moses ken Elias ken ni Kristo iti bantay iti panagbalbaliw. Amuta dayta ijay marungatulag iti libro iti Matthew ken oray iti Juan. Ket kunana ti Lucas 9 versikulo 30 ken 31 kapitulo 9 kunana ket adtoy dagiti dua lalaki a makisasauda ken kuana. Sino ti kasasauda? Ni Kristo. Iti dayta bantay ti panagbalbaliw. Sino dagitoy dua? Isoda Moises ken Elias. Na nagparanda asidadayag ket sinasauda iti panagwayawayana angan nganin matungpal ijay Jerusalem. Daytoy kakabsat ket adaleksyon nga maanag tayo nga naimbag. Kani Apo Jesus naamuan babaen kadagiti dua nga nabirtud alalaki ti Apo ti panggap ti Dios. May batay iti panakaipadto ti Mesias. Apay-apay nga agsagaba ken matay ni Apo Jesus. Apay nga matay. Bueno gagayem no basahin tayo ijay 53 a kapitulo ti Isaias versikulo 5
Kastamet ti 8, 11, ken 12, may baga iti kastoy no apay, na agsagaba amatay ni Apo Isus. Kung natin nasantuan nga surat ng ganyan. Ngem, nasugsugat agapu kadagiti lapsing tayo. Iso, napalitem agapu kadagiti kinadakas tayo. Ti dusa, ti panakaypaay na, anay patay kenkwana. Ket gapu kadagiti saplit na maagasan tayo. Saplit, gapu iti baso, agasan ni Apo Isus na dati karina ganyan. Kuna ni Pedro, anatay tinalinteg gapu kadagiti nakillo. Kuna ni Pablo, ani Kristo, natay gapu kadagiti kinamanag basol tayo. Nabasahin tayo iti muna nga Pedro 2:24, mabasa di kitoy. Suno gagayen. Ti agnanayon, apatay tayo dahil ipapatay ni Apo Isus ijay cross. Insuna na tayo. Yan tangay nga isun ti matay. Yan tangay ko nakidi. Datayon ti matay. Isun tinang isuno dahi tangay ipapatay. Gapo ka na tayo. Nalintag ken talaga amay kari nga agbyad. Ngem natay ti lugar dagiti nakillo. Amay kari amatay. Natay gapo ti kinadanas tayo. Naging bakit din dahi ta nga Diyos. Nagbalin nga tao. Tapno laeng alaen na ti lugar tayo. Ket iso ti matay, gapo ka dagiti basbasol tayo. Anya dagiti bunga ti papatay ni Kristo gapo iti tao. Adda bunga na gagayem. Ibunga na dagiti panakai ted ni Apo Dios tapno may kapya tayo ti Dios. Ti managbasol nga tao may kapya kini Apo Dios. Kunan natin nasantuan nga surat, tamakayayo ti Ama, at ti amin nga panakapunno agtaeng kenkwana, ket gapu kenkwana may kapya kenkwana metlaeng dagiti so amin na bambanag. Idinto nga inaramid na ti kapya agapu ti dara na iti cross. Gapu kenkwana kunak uray dagiti adda ti rabaw ti daga uray dagiti adda sa dilangit. Kolosas 1:19 ken 20. Gagayem ken kakabsa. Ni Apo Isus. Isu ti na magkapya kada tayo ken ni Apo Dios. Inted na day tangarantay. Tapno madan tayo ti inanama ti panakaisalatan. Apay-apay nga mapakawan ni Kristo dagiti managbaso. Gaputa na tayo. Ken imbuyat na ti dara na gapu kada tayo. Tayo muna nga Pedro, Kapitulo 1, versikulo 18 ken 19, nalawag nga kunana ti kakastoy gagayem saan kayo nga nasubot kadagiti bambanag nga agrupsa akas ti pirak ken balito. Diket ti dara ni Kristo a kordero nga awan pilaw ken tulaw. Gagayem nga dumdungeg. Ni Kristo ti daton ti baso. Ket gapu ti papatay na naited ti pakawan kadagiti managbaso. Naited ti pamakawan na ken kaken kanya. Nabasahan tayo nga nalawag ti Hebreo 2:22 ken Isaiah 53 versikulo 12, babaen daydi ipapatay ni Kristo, mabalin ni Apo Dios ti mamakawan iti amin nga lubong. Dayta kakabsat ti sagot. Parabor ni Apo Isus libre. Awan ti aramiden. Iti aramid na ni Jay Cross. Ngayon talang aramiden tayo, agtulnog tayo. Gaputa insalakan na tayo. Angkit din nga, agtulnog tayo, gaputa kayo ti may salakan. No diket, gaputa insalakan na tayo Jay Cross. Agtulnog tayo ken kuana. Amen. Amen. Yagayem, nabayadan ti pateg, ti kinamanagpason. Napakawanan tentero amin at at tao, gaputi papatay ni Apo Diyos, si panakaibartay na ijay cross. Naskan laing at tao awaten na daytoy babaen ti pamati, ikideng tayo nga awaten tayo ni Apo Diyos. Ikideng tayo nga tumog tayo. Ikideng tayo. Napagbiyagan tayo ti biyag na. Ket ited na ti pamakawan,
Ugasan na dagiti naglabas. Dagiti mangburburibor tayo, nga riribok. Apektaran dagiti konsensya tayo, pinakawanan dayjay. Napadasa mo imbitaran ni Apo Isus. Umay itibiyag mo kit ikarin, manipod ti dahi tingal daw. Rugyamon ti agbiag, analinte. Asumurot, kenkwana. Imay na tayo ni Kristo dito itagang agpay ti amin na tao. Gaputay imay na tayo ni Kristo, inteden ti Diyos ti panakaisalakan ti tao. Amen. Bueno. Na tayo gapu kadagiti awan ti Diyos da. Ket kunana Juan 12 versikulo 32-33, ket siya noy may pangato at manipod iti daga. Guyog-guyog to kanyak amin a tao. Ngem daytoy kinunana idi pangi paawat na noan niya kita ti patay ti panangi patay nanto uno ipapatay nanto. Ipapatay ni Kristo gagayem. Isu ti dakkel abaton balani nga pang ted na iti suamin nga tao nga pang guyugoy na. Iki naman nagayat na kenta. Ano naglablabas sa tawtawen adan agasawa anakay ken baket. At dati anak da nga naibalod. Naibalod agsipod na nadoktalan nga daytoy nga anak da rinames na ti maysa nga ubing a maladaga. Sa nalaeng rinames no diket pinapatay na piman daytoy nga ubing. Naibalod garo. 20 ket talon nga tuwen nga nagsagaba nga panangikaro iti pagbaludan. Iti kay may ka-20 ket talong nga tawen na panunot tinaganap na mapanda kasao iti gobernador iti Ohio, estado ti Ohio. Tapno ipagpakasi dagsipud ta 20 nga tawen na ikaro na meten ket kinunadamat nga nagbalbaliwen ti anak na isu nga kinunana itata ag kasangay, ag birthday, ag kumplanyo ti gobernador. Tintaman bakit ipagpakaasi ta. Mapakawanan nan ti anak ta nga nagbaso. Damag nga nagbalbaliw meten. 20 ket talong nga tawen na ikaro nang ti panagyan na ijay pagbaludan ket sapay kumata babaen ti pamakawan iti gobernador iti kumplanyo na uno panagkasangay na mawayawayaan ti anak na. Plinado nga rod itakay ken baket. Tinapan iti Kapitolyo. Iti maysa nga oras tapno makisauda nga ipakpakasi iti gobernador ti Ohio nga pakawanan nan iti panawen ti panagkumplanyo na iti anak da nga naibalog ti 20 nga tawen kaputi basol nga inkaro nan. Timteng ti aldaw. Petsa nga naki-appointment ti lakay ken baket nga makipagkita dati gobernador iti Ohio. Dapat gangarod dayta napanggap da ket pinastrek iti ayudante iti opisina ti gobernador. Kuna ti gobernador anya aya ti may tulong tayo apo no apay nga da kay dito. Oro gyanan ti agsangit digiti lakay ken baket. Apo gobernador iti daytoy nga oras ti panagkumplanyo. Amok nga nalukneng ti puso nga mangpakawan uray digiti managpasol nga dati pagbaludan. Apay aya na ti gobernador. O apo gobernador kun ti baket ti anak mi nadamag bumet nga Edibilio Vicentos ataway nakas ito gapu ti naramid na nga dakes na ibalod ket nakadngan iti korte agyan di pagbaludan ti 20 ket 3 nga tawen amay sad adusa ket masapul nga ikaro. Ket apo kahit mi kumang ipakpakasi mi nga pakawanemon iti anak mi. Apay anya kaditi nadamag yo wen apo gobernador at dati naawat mi nga surat nga enton umay alawas may pan iti selya elektrisidad, ma-electric chair ket mapapatayen ti anak mi. Nadamag mi apo nagbalbaliwen ti barumi.
dimla kaasyan kani patay mo dayta na asi nga pamakawan mo babaen iti panangaramid mo tilintay nga mawayawayaan ti anak ming sakpay nagtugaw ti silya elektrisidad diningag karod ti abogado ket nakita na ti panagganag-ek iti ladingit di gitoy baket ken lakay nasyan di gobernador iti aldaw ti komplanyo na ket kunana daytoy nga birthday kahit kung ito daytoy nga sagot tapno waya-waya dayta nga ubing ngem masapol nga pangbukitaan masapol nga pangkubisitaen na-schedule garod ti papan ti gobernador ngem imbaga na iti warden dagiti mangimatmaton ti pagbaludan kinunana anyo ibagbaga nga umayak ta bisitaak daytoy nga tao o wala po gobernador hami ibagbaga nga umayak dimteng ti aldaw napan ti gobernador ti pagbaludan ket kuna ti warden o apo gobernador daytoy ti dalan dayta nga selya dayta nga lugar numero 48 isu dayta tayan iti tao nga sapsapulan napangarod ti gobernador ay estilo nga tao naka-Amerikana plansado nagna nga mapanen iti lugar nga nakaibaludan dayta alalaki idin nga sumungad ti pagbaludan na daytoy alalaki kinunana hangko masapol ti pastor ado nga pastor ti mayto yan karkarara nga matulungan pumanaw ka dito hangko masapol ti pastor gana nga kunan di gobernador imayak tapno imay ko ited tinaimbang nga dabag nagado dagita nga naimbang nga dabag ay hangka masapol pumanaw ka dito agburek latid dara makita iti mi ministro awmud ti may tulong da awmud ti may tulong ni Apo Dios ikan nakaditi gundaway anak ko kay mayag dito itapno tulungan ka ayang kumasapol ti tulong mo pumanaw ka dito na minsan pa'y kung natin gobernador kahit ka nga tulungan doon nga tulungan na wamwet lang tati magbagada balasubas na kita kay magbagada nga tumulong na pumanaw ka dito hingga na nga pimanaw iti gobernador napanti warden agsipod tamuda nga mabilbilang ti aldaw ket umay ti aldaw nga mapapatay ket madusa ka puti baso daytoy kalalaki ket napandig iti naganak pakpakay si tapno mayruar ken mapakawan enteramente ipiyag daytoy ama nagbaso kalalaki din napanti warden kunana barok anya ti imbaga ni gobernador ken ka anya ti kunang gobernador wen ni apo gobernador tayo ti Ohio imay kahit nakasao 5 baga kinita tinakudra nagikiskit ko na umay na tulungan ngam saan kumet pinalubusan na imay na tulungan ngam pinapanaw ko kiti dimteng ti aldaw daytoy nga tao ket madusan iti selya elektrisidad idin agtugaw ket ipandan baradbadandan dagiti pang siglot tapno saan naggulagol idin ipandan ti switch dayta nga selya elektrisidad sakbay na natay dayta nga tao tapno madusa kapo iti basol may karkaro na impukaw na kayatnak imay nagtulungan ngam san kumat nga impalubos
nagsangit, impukaw na. Kaya't nakatulungan yung pinapanaw ko man. Maging gana na nadusa babae de silya elektrika dahil na tao ang managpaso. Nakasagalat iti gobernador nga pakawanan na waya-wayaan na. Imay minsan naman nila makisasao ni Apo Isus kada kayo iti dahito yung aldaw. Imnaluktan tapuso. Imay natay kapuken ka, tapno kayat nalaing nga pakawanan na ka, ket ikan na ka, ti baro na pa nagbiag, manipod ti na. Paglikudamon ti baso. Paglikudamon nagiti daan apa nagbiag, ti kinadakes. Iti karimo ti dahito yung aldaw, pastrekemon ni Apo Isus ti puso. Isuko mong ti biag mo. Tamadaan ka, itinapakawan, napabaro, abiya. Naijaya ni Apo Isus. Itinay ito yung aldaw. O Apo, nadada dito ay digiti kakabsak na dundungeg. Imay ka tapnulaing, kayat mo nga pakawanan na kami. Imay ka tapno na ibartay ti biyag mo, ijay bantay kalbaryo, natay kagapo ka na kami. Ita ka di ipapatay, Apo, inalamon iti lugar mi. At tumadaan kami iti baro nga biyahan. Malipod, iti na ito yung aldaw. O Apo, awate mo. Ipuso mi kanti biyag mi iti na ito yung aldaw. Agsipod, tadinawat mi natin napateg. Anagan na po may Jesus. Amen. And amen.